Sete enn konpetision. Donk, pou gete kisannla an premie kapav resevwar Meersat One. Donk, le Platinum Award, sete pou le 10 premie radio amater ki kapav resevwar le signal de Meersat One. Donk, mwa, mo ti pe viz samem. Donk, efektivman, mo'nn resi resevwar signal Meersat One. Donk, mo'nn tom dan le 10 premie dan lemond e le premie dan Losean Indien pou resevwar le signal. E se enn fierte imans. Wi, sa se enn fierte imans parski bizin dir mo'nn travay ase dir e sirtou avek led mo papa. Donk, nou'nn mont lantenn, mo'nn aranz enn lantenn premie dabor avek led mo papa. Donk, sirtou kote radio amater, toultan nou ansam, hein. E lefe ki enn radio amater, donk, toultan nou ansam, nou mont bann lekipman, radio, lantenn, tou ansam. Donk, nou mont lantenn, mo'nn fer bann setup, mo'nn fer bann tes avek enn lot satelit radio amater avan mo kapte Meersat One. Donk, lerla, zour inn fer lansman, mo'nn atann. E premie pasaz, mo pa'nn gagn li, right? Deziem pasaz, ti 4 er mwin 5, sa osi mo pa'nn resi gagn li. Me lerla mo'nn lans mo software, e a minwi 40, e mo'nn gagn notification lor portab ki mo'nn resi download data, e data la inn al lor enn sit kot se enn database ki kot zot gard tou bann data ki nou kapav reservi apre. Santi mwa tre fier e sirtou sa letan ki mo'nn pran pou mont lantenn, e zame nou mont lantenn koumsa. Donk, kouma enn mete inn seye, baw ladan mem, signal kapte, hein, donk, se vreman, santi ou vremem kontan, enn plezir pou ou personel. Donk, lapasion, parey, depi piti, toultan ti pe mont lantenn, mont lor lakaz, get bann signal, gagn kart, resevwar bann kart, apel sa bann QSL kart, donk esanz de kart. Donk apre, lerla, letan nou koumans al lekol, be touzour, kouma dir, bizin dir sa ti dan disan. Enn fason de parle, se radio amater kouma dan disan mem. Parski toulezour ladan, ou trouv sa pe deroule, ou trouv pe koze lor radio, ou anvi konn plis ladan. Donk alafin, ou tom dan marmit, donk, vwala. Ki so Zapone, ki so Ris, ki so Franse, ki so Amerikin, kouma enn lakaz dan lespas pou zot sa. Donk zot tou al res laba. Donk li ase gran, donk, parey kouma Meersat, inn avoy Meersat lor International Space Station, lerla Zapone ki'nn lans sa dan lespas. Donk li kouma enn lakaz dan lespas pou zot. Letan mo rant dan meteo, mo ti bizin koz avek bann zil. Kouma bann zil kouma Sin-Brandon, Agalega, Diego e Rodrig. Donk, tou sa bann outer islands, kouma nou apel li la, ou le gouvernman, ou lameteo ena bann outstations la. Aswir, swiv, on peut dire. Alor, donk, vwala enn tipe. E laba, dan lameteo, il fallait envoyer le message, pas avec un micro, mais avec une clé de Morse. Vous appelez ça une clé de Morse ? Oui, une clé, un manipulateur. Ouais. On laisse la signification péjorative, hein, manipulateur mécanique, hein, voilà. Donc, on manipule l'information et on envoie ça en termes de points et de traits.